Хӑюллисен ҫӑлтӑрлӑ карти ҫак ятпа Раҫҫейре ҫулсеренех ҫынсене пулӑшса паттӑрлӑх кӑтартнисен фестивалӗ иртет. Кӑҫалхи ӑмӑртӑвӑн ҫӗнтерӳҫисене Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри уйрӑмӗнче чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш наци радиовӗнчи «Азбука безопасности» тата «Приключения тети Моти и принцессы Софии» кӑларӑмсене ертсе пыракан София Никитина та пулчӗ. Фестиваль тӗллевӗ пушар сӳнтерекенсемпе ҫӑлавҫӑсем ҫинчен, паттӑр та хӑюллӑ ҫынсем ҫинчен тата массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче хӑрушсӑрлӑх темине ҫутатакансем ҫинчен каласа кӑтартасси. Кунтах чи лайӑх пушар сӳнтерекенсене, чи лайӑх сыхлав ертӳҫисене, чи лайӑх пушар хуралҫисене тата ытти номинацире ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртаҫҫӗ. Чи пӗчӗк ҫӗнтерӳҫӗ ҫамрӑк журналист София Никитина пулчӗ. Пилӗк ҫулти хӗр наци радиовӗ урлӑ ачасене транспорт, ҫул е суту-илӳ центрӗсенче хӑйсене мӗнле тытмаллине вӗрентет, хӑрушсӑрлӑх йӗркине ӑнлантарать, интереслӗ пулӑмсене вӗрентӳллӗ каласа кӑтартма тӑрӑшать. София амӑшӗ Галина Никитина Чӑваш наци радио редакторӗ. Ҫавӑнпа та тӗпренчӗкӗ те амӑшӗ патӗнче ӗҫ вырӑнӗнче пулнӑ чух ҫак шухӑшпа хӗрсе кайнӑ та. 60 ытла кӑларӑм ӗнтӗ кӑлартӑмӑр. Питӗ нумай пирӗн кӑларӑмсем. Тӗрлӗ енлӗ кӑларӑмсем, ют ҫынсенчен мӗнле асӑрханмалли ҫинчен, библиотекӑна, музея, театра епле ҫӳремелле, епле тыткаламалла, транспортра мӗнле лармалла, мӗнле тыткаламалла, ҫул урлӑ мӗнле каҫмалла, сӑмахран. Питӗ нумай ҫапларах кӑларӑмсем хатӗрлерӗмӗр. Тата эпир МЧС ӗҫченӗсемпе яланах ҫыхӑну тытатпӑр. Вӗсем пире ӑҫта чӗнеҫҫӗ, эпир кайма хатӗр. Сӑмахран, ҫуллахи вӑхӑтра кану лагерӗсене ҫӳрерӗмӗр питӗ нумай. Федераци шайӗнчи чи лайӑх ачасен кӑларӑмӗ номинацире ҫӗнтернӗ София ҫак кунсенче Мускава ҫитсе парне илӗ. Ытти информаци хатӗрӗсенче те мала тухакансем пулчӗҫ. Наци радиовӗнчех тӑрӑшакан Алина Герасимова чи лайӑх радиопрограмма номинацире ҫӗнтерчӗ. Чи лайӑх телевидени проекчӗ номинацире Чӑваш патшалӑх телевиденийӗн ӗҫченӗ Леонид Петров малта пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Арина Гавилян.